Bonjour famille, bienvenue à Histoire avec Madésie. Veuillez vous abonner et nous laisser un j'aime. Cela représente tout pour nous. Partagez également cette vidéo avec vos amis et vos proches, et activez les notifications de publication pour ne manquer aucune de nos futures vidéos. Merci de le faire. Installez-vous et détendez-vous pendant que nous plongeons dans l'histoire. Jérémie se tenait nerveusement dans l'aéroport animé, scrutant la mer de visage à la recherche de son cousin qui lui avait promis un endroit où loger. Ses vêtements étaient usés, ses chaussures éraflées, et son sac à dos fatigué était la seule possession qu'il transportait. Il plissa les yeux, apercevant une silhouette en robe rouge se dirigeant rapidement vers lui, agitant la main avec enthousiasme. Supposant que c'était son cousin, il ouvrit grand les bras. « Eh, ça fait si longtemps !» s'exclama-t-il en l'embrassant. Mais la femme se raidit, son corps rigide contre sa poitrine. Jérémie recula, son visage rougissant d'embarras alors qu'il réalisait qu'il serrait dans ses bras une parfaite inconnue. Ses yeux en amande étaient écarquillés de surprise, mais ses lèvres se retroussèrent en un sourire amusé. « Je crois que vous m'avez prise pour quelqu'un d'autre, » dit-elle, sa voix légère et taquine. « Je suis tellement désolé, » balbutia Jérémie, reculant et passant la main dans ses cheveux en bataille, le visage brûlant d'humiliation. Naomi ne put s'empêcher de rire de la maladresse de la situation. Jamais elle n'avait été étreinte si chaleureusement par un étranger auparavant. Il y avait quelque chose de touchant dans sa confusion sincère et ses excuses. Elle remarqua ses vêtements usés et ses yeux fatigués et ressentit une piqûre de curiosité. « Pas de mal, » répondit-elle, sa voix douce. En fait, c'était plutôt rafraîchissant. Jérémie leva les yeux, son visage s'adoucissant de soulagement. « Je pensais vraiment que vous étiez mon cousin, » expliqua-t-il, se grattant nerveusement la tête. Naomi rit, son rire résonnant dans l'air, chaleureux et invitant. « Eh bien, j'espère que votre cousin fait des câlins aussi bons que les vôtres, » taquina-t-elle, ses yeux pétillants. Jérémie rit aussi, son embarras initial se dissipant lentement. « Je devrais probablement y aller, » marmonna-t-il, mais Naomi se surprit à ne pas vouloir que la rencontre se termine. « Attendez, » dit-elle, son cœur s'emballant impulsivement. « Pourquoi ne me laisseriez-vous pas vous offrir un café ? Considérez cela comme un paiement pour le câlin accidentel. » Jérémie hésita, ses yeux s'écarquillant de surprise. « Bien sûr, je suppose, » répondit-il, ressentant un étrange mélange de nervosité et d'excitation. Assis dans le café animé de l'aéroport, Jérémie jouait nerveusement avec sa tasse, ne sachant pas comment agir autour de Naomi. Elle était soignée et posée, rayonnant de confiance dans sa tenue élégante. En contraste, il se sentait vivement conscient de son jean usé et de son t-shirt délavé. « Alors, qui attendiez-vous » demanda Naomi, sa curiosité sincère. Jérémie hésita, incertain de ce qu'il devait révéler. « Mon cousin » répondit-il finalement. « Je viens d'emménager ici, espérant trouver un emploi et prendre un nouveau départ. » Les yeux de Naomi s'adoucirent, sentant la lutte derrière ses mots. « C'est courageux » dit-elle sincèrement. « Recommencer n'est pas facile. » Jérémie leva les yeux, son expression réservée s'apaisant devant sa gentillesse. « Je n'avais pas vraiment le choix. La vie chez moi n'était pas idéale, » il fit une pause, ses yeux s'égarant. « Mais assez parlé de moi, et vous ?» Naomi sourit, faisant tournoyer son café. « Oh, rien d'aussi dramatique. Je reviens juste d'un voyage d'affaires, » répondit-elle, sa voix décontractée, cachant la complexité de sa vie très médiatisée. Au fil de leur conversation, le malaise de Jérémie commença à se dissoudre. Il se retrouva à rire des remarques spirituelles de Naomi et à partager des bribes de sa propre vie. Naomi était captivée par son authenticité et son humilité. C'était rafraîchissant comparé aux faux-semblants auxquels elle était habituée. « Je ne vous comprends pas » admit Jérémie, ses yeux se plissant de manière enjouée. « Vous êtes riche et sophistiqué, et pourtant vous êtes ici à discuter avec un étranger comme moi. » Les yeux de Naomi pétillèrent malicieusement. « Peut-être que j'aime les mystères, » taquina-t-elle. « De plus, vous êtes intéressant, d'une manière étrange et charmante. » Jérémie rit, ses joues rougissant. « Je vais prendre ça comme un compliment. » Leurs rires remplirent l'espace entre eux, apaisant la tension initiale. Pourtant, sous l'échange léger, tous deux ressentaient une connexion inexplicable, un lien qui transcendait leurs mondes différents. Pour la première fois depuis longtemps, Jérémie sentit une lueur d'espoir, et Naomi se retrouva à apprécier sincèrement la compagnie de quelqu'un, non pas à cause de son statut ou de sa richesse, mais à cause de son cœur. Le lendemain,
Naomi invita Jérémie à déjeuner, voulant en savoir plus sur l'homme qui avait involontairement capturé sa curiosité. Elle vint le chercher dans sa Mercedes noire et élégante, son chauffeur haussant un sourcil devant le jeune homme robuste se tenant maladroitement près du trottoir. La mâchoire de Jérémie tomba lorsqu'il glissa sur le siège en cuir moelleux, ses doigts traçant nerveusement la couture complexe. C'est, waouh, marmonna-t-il, submergé par le luxe pur qui l'entourait. Naomi sourit, appréciant son étonnement sincère. C'est juste une voiture, haussa-t-elle les épaules, mais Jérémie secoua la tête. Pas n'importe quelle voiture, c'est le genre de voiture qu'on ne voit que dans les magazines. Naomi rit, trouvant son innocence rafraîchissante. Ils arrivèrent à un restaurant chic, et Jérémie hésita à l'entrée, sa posture se raidissant. Naomi remarqua son malaise et lui toucha doucement le bras. « Et, ce n'est qu'un déjeuner », le rassura-t-elle. « Ignore tout le reste. » Mais Jérémie ne pouvait ignorer la façon dont les serveurs le regardaient, leurs yeux s'attardant sur ses vêtements usés et son visage mal rasé. Il se sentait déplacé, comme un intrus dans un monde où il n'appartenait pas. Naomi remarqua son malaise et essaya d'alléger l'atmosphère. « Honnêtement, je déteste ces endroits », avoua-t-elle. « Trop guindé, mais la nourriture est bonne. » Jérémie réussit un faible sourire, son appétit s'éteignant sous le poids de ses insécurités. « Je ne suis tout simplement pas habitué à tout ça, » admit-il, sa voix basse. Le cœur de Naomi se serra, réalisant à quel point leur monde était différent. « Jérémie, je me fiche de tout ça, » dit-elle, ses yeux sincères. « Je t'ai invité ici parce que j'aime te parler, pas à cause de d'où tu viens. » Ces mots restèrent en suspens dans l'air, enveloppant Jérémie comme une étreinte réconfortante. Il la regarda, ses yeux reflétant un mélange de gratitude et de confusion. « Tu es différente, » murmura-t-il. Naomi sourit, son cœur s'agitant. « Toi aussi. » À cet instant, ils réalisèrent tous deux que malgré les jugements du monde, ils avaient trouvé quelque chose de rare, une connexion humaine véritable. Plus tard cette semaine-là, Naomi invita Jérémie à une réception mondaine, voulant qu'il rencontre ses amis. Elle espérait qu'il verrait ce qu'elle voyait, un homme gentil et sincère avec un cœur en or. Mais son plan se retourna contre elle lorsque sa meilleure amie, Betty, la coinça à la fête. « Es-tu sérieuse avec ce gars ?» chuchota Betty, son ton empreint de scepticisme. « On dirait qu'il est sorti d'une friperie. » Le visage de Naomi rougit. « Il est différent, » se défendit-elle. « Il est honnête, vrai. » Betty se moqua, ses yeux se plissant. « Ou peut-être qu'il est juste très doué pour jouer le pauvre pour obtenir ta sympathie. » Ne sois pas naïve, Naomi. Les gars comme lui ne cherchent toujours qu'une chose, l'argent. Le cœur de Naomi se serra, le doute s'insinuant. Jérémie était-il vraiment aussi sincère, ou était-elle aveugle? Elle le regarda de l'autre côté de la pièce, riant avec ses autres amis, ses yeux brillants et insouciants. Mais les mots de Betty résonnaient dans son esprit, plantant des graines de suspicion. À leur insu, Jérémie avait entendu la conversation. Son cœur se brisa, l'humiliation le submergeant. Il se sentit soudain exposé, comme un spectacle pour leur amusement. Le rire autour de lui devint plus fort, plus cruel, se moquant de sa pauvreté. Ses poings se serrèrent, la colère et la honte bouillonnant en lui. Il s'excusa rapidement, retenant ses larmes alors qu'il quittait la fête. Naomi le vit partir et le suivit, le rattrapant dehors. « Jérémie, attends » l'appela-t-elle, sa voix urgente. Il s'arrêta, mais ne se retourna pas. « M'as-tu amené ici pour une blague » demanda-t-il, les épaules raides. Les yeux de Naomi s'écarquillèrent. « Non, bien sûr que non. J'ai juste voulu que tu rencontres mes amis. » Jérémie lui fit enfin face, ses yeux brillants de douleur. « Eh bien, il pense que je suis un chercheur d'or » claqua-t-il, sa voix se brisant. « Est-ce ce que tu penses aussi ?» Le cœur de Naomi se serra, la culpabilité l'écrasant. Elle tendit la main, mais il recula, ses murs se dressant. « Je savais que c'était une erreur » marmonna-t-il avant de s'éloigner, laissant Naomi seule dans le froid, le cœur endolori par le regret. Naomi resta figée sur le trottoir, le cœur serré tandis qu'elle regardait Jérémie s'éloigner, les épaules affaissées par la défaite. Elle rejoua ces mots encore et encore dans son esprit, la douleur dans sa voix résonnant dans sa poitrine. « Est-ce ce que tu penses aussi ?» Sa question la hantait, la remplissant d'un sentiment accablant de culpabilité. Elle réalisa à quel point elle l'avait blessé, non seulement en l'amenant à la fête,
mais en permettant à ses propres doutes d'obscurcir son jugement. Déterminée à réparer les choses, Naomi se rendit à l'appartement de Jérémie le lendemain matin. Elle hésita à sa porte, le cœur battant, incertaine s'il voudrait même la voir. Rassemblant son courage, elle frappa doucement. La porte s'entr'ouvrit, révélant un Jérémie débraillé avec des cernes sous les yeux. Son expression se durcit lorsqu'il la vit, sa mâchoire serrée. « Qu'est-ce que tu veux » demanda-t-il, sa voix froide et distante. Naomi ravala la boule dans sa gorge, ses yeux suppliants. « Je suis désolé, Jérémie. Je n'avais pas réalisé à quel point mes amis pouvaient être cruels. À quel point j'ai été cruel, admit-elle, sa voix tremblante. Je n'ai jamais voulu te faire de mal. » Le regard de Jérémie s'adoucit, sa colère cédant la place à une profonde tristesse. « Je pensais que tu étais différente, » murmura-t-il, ses épaules affaissées. Naomi sentit son cœur se briser, réalisant à quel point elle l'avait profondément blessée. « Je suis différente, » insista-t-elle, ses yeux brillants de sincérité. « Je me fiche de ton passé ou de tes difficultés, je me soucie de toi. » Les yeux de Jérémie s'écarquillèrent, sa garde s'effondrant lentement. Il détourna le regard, sa voix se brisant. « J'ai déjà entendu ça, de personnes qui sont parties quand les choses sont devenues difficiles. » Naomi s'approcha, sa main touchant doucement son bras. « Je ne partirai pas. Je veux te connaître, Jérémie. Le vrai toi, » jura-t-elle, sa voix ferme. Les yeux de Jérémie se fixèrent sur les siens, la vulnérabilité vacillant sous son extérieur stoïque. Pour la première fois, il se sentit vu, non pas comme une œuvre de charité ou un étranger, mais comme une personne qui valait la peine d'être connue. Il prit une profonde inspiration, ses murs s'effondrant finalement. « D'accord, » murmura-t-il, sa voix tremblante. « Voyons où ça mène. » Le cœur de Naomi s'agita d'espoir, sachant que c'était le début de quelque chose de beau et de fragile, quelque chose qui valait la peine d'être combattu. Une semaine plus tard, Naomi invita Jérémie à passer la journée avec elle. Elle voulait lui montrer son monde, non pas pour l'intimider, mais pour le laisser comprendre sa vie au-delà des stéréotypes et des jugements. Jérémie hésita, mais accepta finalement, curieux de voir la personne derrière la richesse et le privilège. Naomi vint le chercher dans sa voiture élégante à nouveau, mais cette fois, elle était plus décontractée, vêtue d'un jean et d'un chemisier simple. « Je promets pas de restaurant chic », plaisanta-t-elle, ses yeux pétillants. Jérémie sourit, appréciant son effort pour le mettre à l'aise. Ils passèrent l'après-midi à explorer la ville, visitant les marchés locaux et savourant la cuisine de rue. Le rire de Naomi était contagieux, sa joie infectieuse alors qu'elle essayait différentes collations et marchait avec les vendeurs. Jérémie fut surpris de voir à quel point elle était terre à accent grave terre, sa curiosité et sa gentillesse sincère brisant ses idées préconçues sur sa vie privilégiée. « Tu n'es pas ce à quoi je m'attendais » admit-il, ses yeux s'adoucissant. Naomi rit, son regard espiègle. « Déçu » taquina-t-elle. Jérémie secoua la tête, son cœur s'agitant. « Pas du tout. » Mais au fur et à mesure que la journée avançait, le monde de richesse et d'influence de Naomi devint plus évident. Ils s'arrêtèrent à son bureau, un gratte-ciel imposant qui criait pouvoir et prestige. La confiance de Jérémie vacilla alors qu'il traversait le hall au sol de marbre, entouré d'hommes en costume sur mesure et de femmes en robe de créateur. Il se sentait comme un imposteur, ses baskets usées grinçant contre le sol poli. Naomi remarqua son malaise et lui prit la main, ses doigts s'enroulant autour des siens. « Ne t'inquiète pas, ce ne sont que des gens, » murmura-t-elle, sa voix apaisante. Jérémie la regarda, son cœur battant à son contact. « Facile à dire pour toi, tu es à ta place ici. »« Pas moi » marmonna-t-il, les yeux baissés. L'expression de Naomi s'adoucit, réalisant le poids émotionnel qu'il portait. « Ta place est avec moi » répondit-elle, sa voix inébranlable. « Et c'est tout ce qui compte. » Le souffle de Jérémie se coupa, son cœur faisant un bond. À cet instant, il réalisa que Naomi n'était pas seulement une fille riche qui le plaignait. Elle était quelqu'un qui le voyait, ses peurs, ses rêves, sa valeur. Et pour la première fois, il s'autorisa à espérer que peut-être, juste peut-être, il était digne d'elle aussi. La nouvelle de l'amitié de Naomi avec Jérémie se répandit comme une traînée de poudre dans son cercle social, des chuchotements et des commérages la suivant partout où elle allait. Lors d'un dîner de famille, ses parents échangèrent des regards inquiets avant que son père ne prenne finalement la parole. « Naomi, nous avons entendu des rumeurs préoccupantes, » commença-t-il, « sont-on prudent ?
À propos du temps que tu passes avec ce garçon. Les yeux de Naomi se plissèrent, sa mâchoire se serrant. Il s'appelle Jérémie. Et oui, je le fréquente, admit-elle, le menton haut. Le visage de sa mère s'affaissa, ses yeux écarquillés d'incrédulité. Pourquoi, Naomi, il n'est pas des nôtres, balbutia sa mère, luttant pour trouver les bons mots. Les gens parlent, chérie. Ils disent qu'il t'utilise. Qu'il est après ton argent. Naomi sentit la colère bouillonner en elle, ses poings serrés. Jérémie n'est pas comme ça, claqua-t-elle. Il est gentil, honnête et vrai. Contrairement aux personnes superficielles qui se soucient plus du statut que du caractère. Le visage de son père se durcit, sa voix ferme. Sois prudente, Naomi. Les émotions peuvent être trompeuses. Les gens comme lui. Ils savent comment manipuler les sentiments pour leur propre profit. Naomi sentit une boule se former dans sa gorge. Les mots de ses parents faisant écho aux avertissements précédents de Betty. Elle voulait défendre Jérémie, leur faire voir ce qu'elle voyait. Un homme intègre, avec des rêves et de la résilience. Mais leurs préjugés étaient comme un mur inamovible, construit sur des années de conditionnement social et d'élitisme. Je n'arrive pas à croire que vous le jugez sans même le connaître, argumenta-t-elle, sa voix tremblante. Vous m'avez élevé pour que je sois meilleur que ça. Les yeux de sa mère s'adoucirent, sa voix suppliante. Nous voulons juste te protéger, Naomi. Nous ne voulons pas que tu sois blessée. Les épaules de Naomi s'affaissèrent, l'épuisement s'installant. La seule chose qui me blesse, c'est votre manque de confiance en mon jugement, murmura-t-elle, les yeux brillants. Elle se leva, sa chaise grinçant contre le sol. Je vous aime tous les deux, mais je ne laisserai pas vos peurs dicter ma vie. Sans un mot de plus, elle sortit, son cœur battant de défi et de douleur. Alors qu'elle sortait dans l'air froid de la nuit, Naomi sentit le poids de son choix peser sur elle. Aimer Jérémie signifiait s'opposer à son monde, à sa famille et à tout ce qu'elle avait connu. Mais malgré l'incertitude et la peur, une vérité restait inébranlable, Jérémie valait le combat. Les jours se transformèrent en semaines, et Jérémie et Naomi continuèrent de se rapprocher, partageant des moments calmes et des regards volés qui en disaient long. Pourtant, aucun n'osait exprimer ses sentiments, craignant que les mots ne brisent le lien délicat qu'ils construisaient. Un soir, ils étaient assis au bord de la rivière, les lumières de la ville se reflétant sur l'eau, projetant une douce lueur autour d'eux. Naomi serra ses genoux, ses yeux distants. Parfois, j'ai l'impression de vivre la vie de quelqu'un d'autre, murmura-t-elle, sa voix à peine audible. Jérémie la regarda, son cœur se serrant à la vulnérabilité de son ton. Tu as l'air si confiante, si sûre de toi, répondit-il, sa voix douce. Le rire de Naomi était creux. Ce n'est qu'un rôle. Ma vie est planifiée, chaque étape tracée par mes parents, mon statut, mes responsabilités. Parfois, j'aimerais juste pouvoir être moi sans toutes les attentes. La poitrine de Jérémie se serra, comprenant sa douleur. Je sais ce que ça fait de se sentir piégé, mais tu n'es pas seule, Naomi. Je suis là. Leurs yeux se rencontrèrent, chatoyant de larmes retenues. Merci, Jérémie, murmura-t-elle, sa voix se brisant. Tu me fais sentir réel. Le silence s'installa entre eux, lourd de mots tus. Le cœur de Jérémie battait alors qu'il regardait le visage de Naomi, sa beauté magnifiée par sa sincérité, son honnêteté. Il aspirait à tendre la main, à toucher sa joue, à lui dire à quel point elle avait changé sa vie. Mais la peur le retenait, peur du rejet, de perdre la seule personne qui le voyait vraiment. Au lieu de cela, il ravala ses émotions, sa voix tendue alors qu'il murmurait « Tu n'es pas seul, plus maintenant ». Naomi posa sa tête sur son épaule, son corps se détendant contre sa chaleur. « J'aimerais qu'on puisse rester comme ça pour toujours », avoua-t-elle, sa voix fragile. Jérémie ferma les yeux, savourant la sensation d'elle contre lui. Moi aussi, admit-il, le cœur serré. Pourtant, sous le confort se cachait une vérité tacite. Ils venaient de mondes différents, divisés par la richesse, le statut et les jugements de la société. Leur connexion était fragile, vulnérable, et à chaque souffle partagé, ils tombaient plus profondément dans un amour qu'ils avaient trop peur de nommer. Non exprimé mais profondément ressenti, leurs émotions persistaient dans l'air, devenant plus fortes, plus compliquées, plus dangereuses. Plus Naomi et Jérémie se rapprochaient, plus le passé de Jérémie le hantait. Il avait maîtrisé l'art de cacher ses difficultés derrière un sourire, mais la gentillesse de Naomi brisait lentement ses murs. Un après-midi,
il se promenait dans un parc, riant en regardant des enfants se courir après. Le rire de Naomi s'éteignit lorsqu'elle remarqua que l'expression de Jérémie s'assombrissait, ses yeux distants. « Où es-tu allé en pensée, là » demanda-t-elle doucement, sa main effleurant son bras. Jérémie tressaillit, sa mâchoire se serrant. « Nulle part » marmonna-t-il, se détournant. Les sourcils de Naomi se froncèrent d'inquiétude. « Tu n'as pas à te cacher de moi, Jérémie. Quoi que ce soit, tu peux me le dire. » Les épaules de Jérémie s'affaissèrent, un lourd soupir s'échappant de ses lèvres. « Tu ne comprendrais pas, » murmura-t-il, sa voix empreinte d'amertume. Les yeux de Naomi s'adoucirent, son cœur se serrant. « Essaie » l'exhorta-t-elle, sa voix ferme. Jérémie hésita, ses mains serrées. « J'ai grandi sans rien, Naomi. J'ai vu ma mère se tuer au travail juste pour me nourrir. Et quand elle est morte, je me suis retrouvé sans rien. Pas de famille, pas de maison, juste des dettes et des rêves brisés. » Le cœur de Naomi se brisa en l'écoutant, ses yeux piquants de larmes. « Jérémie. Je suis tellement désolée, » murmura-t-elle, sa main cherchant la sienne. Jérémie recula, ses murs se dressant. « Ne me plains pas » claqua-t-il, sa voix plus dure qu'il ne le voulait. Le visage de Naomi s'affaissa, la blessure éclairant ses yeux. « Je ne te plains pas. J'essaie. J'essaie de comprendre. » Les épaules de Jérémie s'affaissèrent, la culpabilité tordant sa poitrine. « J'ai passé ma vie à me battre pour survivre, pour prouver que je vaux plus que mes circonstances, » avoua-t-il, sa voix se brisant. « Mais quand les gens me regardent, tout ce qu'ils voient, c'est un pauvre garçon qui n'a rien à offrir. Je ne veux pas que tu me vois comme ça. » Naomi s'approcha, ses yeux brûlants de détermination. « Je te vois, Jérémie, le vrai toi. L'homme qui est gentil, fort et assez courageux pour affronter le monde avec rien d'autre que l'espoir. C'est ce que tu es pour moi. » Le souffle de Jérémie se coupa, ses mots transperçant ses insécurités. « Tu mérites quelqu'un qui peut tout te donner » murmura-t-il, sa voix brisée. Les yeux de Naomi s'adoucirent, sa voix ferme. « Je n'ai pas besoin de tout, j'ai juste besoin de toi. » Ces mots enveloppèrent son cœur, guérissant d'anciennes blessures qu'il n'aurait jamais cru pouvoir guérir. À cet instant, Jérémie réalisa que Naomi n'était pas seulement son amie, elle était son espoir, sa force, son avenir. La tension entre eux s'était accumulée pendant des semaines, un désir silencieux qu'aucun n'osait reconnaître. Pourtant, plus ils essayaient de le réprimer, plus il devenait intense, menaçant de les consumer. Un soir, Naomi invita Jérémie dans le jardin privé de sa famille, un sanctuaire serein rempli de fleurs épanouies et de lumières scintillantes. Ils marchèrent le long du chemin de pierre, leurs doigts se frôlant accidentellement, envoyant des étincelles le long de la colonne vertébrale de Jérémie. Naomi s'arrêta sous un cerisier en fleurs, son visage illuminé par la douce lueur des lanternes. « C'est mon endroit préféré » avoua-t-elle, sa voix mélancolique. « C'est le seul endroit où je peux respirer, où je n'ai pas à faire semblant. » La poitrine de Jérémie se serra, son cœur souffrant à la vulnérabilité dans ses yeux. « Tu n'as jamais à faire semblant avec moi » murmura-t-il, sa voix rauque d'émotion. Naomi leva les yeux, ses yeux cherchant les siens. « Je sais » murmura-t-elle en retour, son regard s'attardant sur ses lèvres. Le temps sembla s'arrêter alors qu'ils se tenaient là, le monde s'effaçant, ne laissant que d'eux. Le cœur de Jérémie battait, son corps agissant de lui-même alors qu'il se penchait, son souffle se mêlant au sien. « Naomi » murmura-t-il, sa voix tremblante. Elle ferma les yeux, ses lèvres s'entr'ouvrant alors qu'elle chuchotait « Ne t'arrête pas » Ces mots brisèrent sa résolution, son contrôle s'échappant lorsque ses lèvres rencontrèrent les siennes. Le baiser fut doux, hésitant au début, mais s'approfondit rapidement alors que leurs émotions montaient, brutes et sans retenue. Les doigts de Naomi s'emmêlèrent dans ses cheveux, le tirant plus près, son corps se pressant contre le sien. Les bras de Jérémie s'enroulèrent autour d'elle, son cœur s'emballant alors qu'il déversait chaque sentiment refoulé dans ce baiser. C'était passionné, désespéré, une libération de tout le désir qu'ils avaient nié. Quand ils se séparèrent enfin, leur souffle était haletant, leurs yeux écarquillés de choc. Les doigts de Naomi effleurèrent ses lèvres gonflées, son visage rougissant. « Je ne voulais pas » balbutia-t-elle, sa voix tremblante. Jérémie recula, la panique s'installant. « Je suis désolé, je n'aurais pas dû. » Naomi tendit la main, la sienne attrapant la sienne. « Ne t'excuse pas » plaida-t-elle, ses yeux brillants. « Je voulais ça.
Je te veux. Sa confession resta en suspens dans l'air, vulnérable et brute. Le cœur de Jérémie s'envola, sa peur s'évanouissant. Il encadra son visage, son pouce traçant sa joue. Je te veux aussi, Naomi, plus que tout. Leurs fronts se touchèrent, leurs souffles se mêlant alors qu'ils se tenaient là, les cœurs entrelacés, réalisant qu'il n'y avait pas de retour en arrière. Ils avaient franchi une ligne, et rien ne serait plus jamais pareil. Le matin après le baiser, Naomi se réveilla avec des papillons dans l'estomac, rejouant le moment encore et encore dans son esprit. Elle sourit, ses doigts touchant légèrement ses lèvres en se souvenant de la douceur du contact de Jérémie, de l'intensité de son regard. Mais à mesure que la réalité s'installait, l'anxiété la rongeait. Qu'est-ce que cela signifiait? Ressentait-il la même chose, ou n'était-ce qu'une réaction impulsive? Déterminée à le savoir, elle envoya un SMS à Jérémie, lui demandant s'il pouvait parler. Sa réponse fut courte et sèche. Bien sûr, rendez-vous au parc. Le cœur de Naomi se serra à la froideur de son message, le doute obscurcissant son esprit. Elle arriva au parc pour trouver Jérémie faisant les 100 pas, son visage pâle et ses épaules tendues. « Salut » l'appela-t-elle doucement, sa voix hésitante. Il leva les yeux, les siens remplis de confusion. « Naomi, c'est à propos d'hier soir » commença-t-il, sa voix lourde de culpabilité. « Je n'aurais pas dû t'embrasser. C'était une erreur. » Le cœur de Naomi se brisa, sa poitrine se serrant alors que ces mots la transperçaient. « Une erreur » répéta-t-elle, sa voix se brisant. Jérémie passa une main dans ses cheveux, sa frustration évidente. « Tu mérites quelqu'un de mieux, Naomi. Quelqu'un qui peut te donner le monde. » Les yeux de Naomi s'enflammèrent de blessure et de colère. « Qui es-tu pour décider ce que je mérite » demanda-t-elle, sa voix s'élevant. « Je me fiche de l'argent ou du statut, Jérémie. Je me soucie de toi. » Jérémie détourna le regard, ses poings serrés. « Ce n'est pas si simple, argumenta-t-il, sa voix tendue. « Je ne suis personne, Naomi. Je n'ai rien. Et toi, tu as tout. Les gens ne nous accepteront jamais. Ta famille, tes amis, ils vont nous déchirer. » Naomi s'approcha, ses yeux féroces. « Laisse-les essayer, je me fiche de ce qu'ils pensent. Je me soucie seulement de ce que nous ressentons. » La résolution de Jérémie vacilla, ses yeux reflétant son trouble intérieur. « Je ne veux pas être la raison pour laquelle tu perds tout, » murmura-t-il, sa voix se brisant. « Je ne suis pas assez fort pour ça. » La colère de Naomi fondit en tristesse, son cœur souffrant pour lui. « Jérémie, nous sommes plus forts ensemble. Mais si tu t'en vas maintenant, tu les laisses gagner. » Les larmes remplirent les yeux de Jérémie alors qu'il la regardait, déchiré entre son amour et sa peur. Il se détourna, sa voix creuse. « Peut-être qu'ils ont raison. Peut-être que je ne suis tout simplement pas assez bien pour toi. » Sans un mot de plus, il s'éloigna, laissant Naomi seule, le cœur brisé par son rejet. Dévastée par le rejet de Jérémie, Naomi chercha réconfort auprès de la seule personne en qui elle pensait pouvoir avoir confiance, Betty. Elles se rencontrèrent dans un café, les épaules de Naomi affaissées et ses yeux gonflés par les pleurs. « Il a dit qu'il n'était pas assez bien pour moi » étouffa Naomi, sa voix tremblante. Que c'était une erreur. Les yeux de Betty brillèrent de satisfaction, bien qu'elle le masquât par une fausse inquiétude. « Oh Naomi, je suis tellement désolée » murmura-t-elle, tendant la main par-dessus la table pour serrer celle de Naomi. « Mais peut-être qu'il a raison. Peut-être qu'il t'utilisait juste. » La tête de Naomi se releva, ses yeux écarquillés d'incrédulité. « De quoi parles-tu » L'expression de Betty devint grave. « Je l'ai entendu parler à quelqu'un à la fête. Il a dit qu'il était surpris de la facilité avec laquelle il s'était rapproché de toi. Que jouer le rôle du pauvre gars fonctionnait à merveille. » Le visage de Naomi pâlit, son cœur s'emballant. « Non, Jérémie ne ferait pas ça, il n'est pas comme ça. » Betty soupira, ses yeux pleins de pitié. « Je sais que tu veux le croire, mais les gens mentent, Naomi. Peut-être qu'il a vu une opportunité et l'a saisie. Il a joué la carte de la sympathie, t'a fait sentir spécial, puis il a déguerpi avant que tu ne puisses découvrir la vérité. » Les mains de Naomi tremblèrent alors que le doute et la colère l'inondaient. « Je ne comprends pas. Pourquoi ferait-il ça ?» Betty se pencha, sa voix basse et conspiratrice. « Il n'est pas comme nous, Naomi. Il n'a pas d'argent,
de pouvoir ou de statut. Tu étais son ticket pour une vie meilleure. Mais il a eu peur, peur que tu découvres sa supercherie. Les yeux de Naomi se remplirent de larmes, son cœur se brisant à nouveau. J'ai eu confiance en lui, je pensais. Je pensais qu'il tenait à moi. La poignée de Betty se resserra sur la main de Naomi, sa voix dégoulinant de fausse sympathie. Je sais, chérie, mais tu ne peux pas le laisser te manipuler. Tu vaux mieux que ça. Naomi déglutit, sa confiance en Jérémie s'effondrant sous le poids des mensonges de Betty. Je me sens tellement stupide, tellement utilisée, murmura-t-elle, sa voix creuse. Betty sourit intérieurement, satisfaite du mal qu'elle avait fait. Tu n'es pas stupide. Tu es juste trop gentil pour ton propre bien. Naomi essuya ses larmes, son visage se durcissant de résolution. Je ne le laisserai plus me blesser. S'il m'utilisait vraiment, alors je ne veux plus jamais le revoir. Les yeux de Betty brillèrent victorieusement alors qu'elle étreignait Naomi, son plan fonctionnant parfaitement. Naomi évita Jérémie pendant des jours, le cœur endolori, mais sa fierté blessée par la conviction qu'elle avait été jouée. Elle refusa ses appels et ignora ses SMS, se jetant dans le travail pour se distraire de la douleur. Jérémie, d'un autre côté, était tourmenté par la culpabilité et la confusion. Naomi lui manquait terriblement, son rire, sa gentillesse, sa force. Mais il se convainquit que rester à l'écart était la bonne chose à faire, qu'il la protégeait de lui-même. Un soir, il se tint devant son immeuble de bureau, espérant l'apercevoir pour s'expliquer. Mais lorsque Naomi émergea enfin, son visage était froid et distant, ses yeux évitant les siens. « Naomi, attends » appela-t-il, sa voix désespérée. Elle se figea mais ne se retourna pas. « Je n'ai rien à te dire, Jérémie » répondit-elle, sa voix glaciale. Le cœur de Jérémie se serra, la panique s'installant. « S'il te plaît, écoute-moi. Je n'ai jamais voulu te faire de mal. Je ne sais juste pas comment être avec toi sans me sentir indigne. » Les épaules de Naomi se tendirent, la colère montant. « Indigne » répéta-t-elle, sa voix tremblante. « Ou juste un menteur. » Le visage de Jérémie s'affaissa, la confusion obscurcissant ses yeux. « De quoi parles-tu » Naomi se tourna vers lui, ses yeux brûlants d'accusation. « Betty m'a tout dit, comment tu t'es joué de moi, comment tu m'utilisais pour grimper l'échelle sociale. Est-ce que quelque chose était réel, Jérémie ? Ou n'étais-je que ton ticket repas ?» La voix de Naomi se brisa, des larmes brillant dans ses yeux. Jérémie tendit la main, ses mains tremblantes. « Tu penses que je t'utilisais » murmura-t-il, sa voix tremblante. « Je n'ai jamais. Je ne ferai jamais ça. » Les lèvres de Naomi se tordirent en un sourire amer. « Eh bien, félicitations, tu as parfaitement joué le rôle. Tu t'es rapprochée, tu m'as fait tomber amoureuse. Et puis tu es parti avant que je ne puisse découvrir la vérité. » Sa voix se brisa, des larmes coulant sur son visage. Jérémie tendit la main, ses mains tremblantes. « Naomi, s'il te plaît, tu dois me croire. Je ne t'ai jamais menti. Je n'ai jamais rien voulu de toi, sauf toi. » Naomi recula, son visage se durcissant. « Je ne peux pas te faire confiance, Jérémie. Plus maintenant. » Sur ce, elle s'éloigna, laissant Jérémie brisé, son cœur se brisant alors que la femme qu'il aimait disparaissait dans la nuit. Les jours passèrent et la distance émotionnelle entre Naomi et Jérémie devint insupportable. Le cœur de Naomi était douloureux de confusion, de colère et d'un amour qu'elle ne pouvait nier. Elle rejoua les mots de Jérémie encore et encore, remettant en question tout ce qu'elle pensait savoir. Pendant ce temps, Jérémie s'effondrait. Il ne pouvait pas dormir, ne pouvait pas manger, hanté par les accusations de Naomi et la douleur dans ses yeux. Il savait qu'il ne pouvait pas laisser les choses se terminer ainsi. Il devait lui dire la vérité, quel qu'en soit le prix. Rassemblant son courage, Jérémie se présenta au bureau de Naomi à l'improviste, son visage pâle et tiré. Le cœur de Naomi fit un bond quand elle le vit, mais elle masqua ses émotions par un regard froid. « Qu'est-ce que tu fais ici » demanda-t-elle, sa voix glaciale. Jérémie prit une profonde inspiration, ses mains tremblantes. « Je ne peux pas te laisser croire ces mensonges, Naomi. Je ne t'ai jamais utilisé. Je ne t'ai jamais menti. Tout ce que je ressentais, tout ce que j'ai dit, c'était réel. » Les yeux de Naomi se plissèrent, ses murs se dressant. « Pourquoi devrais-je te croire » le défia-t-elle, sa voix tremblante.
Les yeux de Jérémie s'adoucirent, sa vulnérabilité pleinement affichée. Parce que je t'aime, avoua-t-il, sa voix se brisant. Le souffle de Naomi se coupa, son cœur s'emballant. Quoi? Qu'est-ce que tu as dit, murmura-t-elle, sa colère vacillant. Jérémie s'approcha, ses yeux ne quittant jamais les siens. Je t'aime, Naomi. Je t'aime depuis le moment où tu m'as souri dans ce café de l'aéroport. J'ai essayé de me battre contre ça, j'ai essayé de me convaincre que je n'étais pas assez bien. Mais peu importe à quel point j'ai essayé, je ne pouvais pas arrêter de t'aimer. Les larmes remplirent les yeux de Naomi, son cœur déchiré entre l'espoir et la trahison. Alors pourquoi m'as-tu repoussé, demanda-t-elle, sa voix se brisant. Les épaules de Jérémie s'affaissèrent, sa douleur évidente. Parce que j'avais peur, peur de te perdre. Peur que ton monde me détruise, ou pire, que je te détruise. Les murs de Naomi s'effondrèrent, son cœur souffrant de compréhension. Espèce d'idiot, murmura-t-elle, les larmes coulant. Tu n'as jamais eu besoin d'être parfait, tu devais juste être honnête. Le visage de Jérémie s'adoucit, l'espoir vacillant dans ses yeux. Peux-tu me pardonner? Naomi hésita, ses émotions tourbillonnant. Je ne sais pas, mais je ne peux pas non plus arrêter de t'aimer. Avec la confession de Jérémie persistante dans son cœur, Naomi se retrouva déchirée entre l'amour qu'elle ne pouvait nier et la peur d'être à nouveau blessée. Elle essaya de s'enterrer dans le travail, mais ces mots résonnaient dans son esprit. Je t'aime, je ne pouvais pas arrêter de t'aimer. Malgré tout, il lui manquait, son rire, sa gentillesse, sa force. Son cœur aspirait à lui, mais sa confiance était fragile, brisée par le doute et la trahison. Un soir, Naomi était assise seule dans sa chambre, fixant son téléphone, le numéro de Jérémie affiché à l'écran. Ses doigts planèrent au-dessus du bouton d'appel, mais la peur la retenait. Et s'il mentait à nouveau? Et s'il lui brisait le cœur? Mais avant qu'elle ne puisse trop y penser, son téléphone vibra avec un SMS. Tu me manques. Je t'attendrai, peu importe le temps que ça prendra. Le cœur de Naomi fit un bond, les larmes brouillant sa vision. C'était la vulnérabilité dont elle avait besoin, la preuve qu'il était tout aussi brisé qu'elle. Le lendemain, Naomi se tint devant l'appartement de Jérémie, le cœur battant. Quand il ouvrit la porte, ses yeux s'écarquillèrent sous le choc. « Naomi, je ne pensais pas que tu viendrais, » murmura-t-il, sa voix rauque. Elle prit une profonde inspiration, ses yeux déterminés. « Je suis ici parce que je t'aime, mais l'amour ne suffit pas. J'ai besoin de te faire confiance. » Le visage de Jérémie s'affaissa, ses épaules s'affaissant. « Je comprends, et je ferai tout ce qu'il faudra pour gagner cette confiance, » jura-t-il, sa voix ferme. Naomi entra, ses yeux scannant le petit appartement humble. C'était modeste, mais c'était le sien. Tu as toujours dit que tu n'avais rien, mais ceci est à toi. C'est réel. Tu es réel. Les yeux de Jérémie se remplirent de larmes, sa voix se brisant. J'avais honte. Je ne voulais pas que tu vois ça, que tu me vois. Naomi s'approcha, sa main touchant sa joue. C'est l'homme dont je suis tombée amoureuse. Je n'ai pas besoin de perfection. J'ai juste besoin de toi tout entier. Les murs de Jérémie s'effondrèrent, ses bras l'enlaçant alors qu'il enfouissait son visage dans ses cheveux. Je suis à toi, Naomi, complètement. Leurs larmes se mêlèrent alors qu'ils se tenaient l'un l'autre, leur cœur brisant enfin les murs qui les avaient séparés. Alors que Naomi et Jérémie commençaient à reconstruire leur relation, Tyler revint dans la vie de Naomi comme une tempête, apportant chaos et doute. Naomi était chez ses parents, essayant de réparer la relation tendue causée par son amour pour Jérémie, lorsque Tyler apparut à l'improviste, son sourire charmant désarmant ses parents. « Tyler, ça fait une éternité !» s'exclama la mère de Naomi, son visage s'illuminant. « Tu nous as manqué. » Tyler afficha son sourire parfait, ses yeux ne quittant jamais Naomi. « Vous m'avez manqué aussi, Madame Williams, » répondit-il en douceur, sa voix chaleureuse. « Je viens de rentrer d'Europe et j'ai entendu dire que Naomi s'était, gardé une compagnie intéressante. » L'estomac de Naomi se serra, ses mains se crispant. « Ne commence pas, Tyler, » avertit-elle, sa voix froide. Les yeux de Tyler brillèrent d'amusement. « Détends-toi, Naomi, je suis juste inquiet pour toi. Tu es trop intelligente pour tomber amoureuse d'un chercheur d'or. » Le visage de Naomi rougit de colère. « Jérémie ne m'utilise pas, » claqua-t-elle, sa voix acérée.
Il se soucie de moi, plus que tu ne l'as jamais fait. Le sourire de Tyler vacilla, ses yeux s'assombrissant. En es-tu si sûr, défia-t-il, sa voix empreinte de malice. Les parents de Naomi échangèrent des regards inquiets, leurs visages se crispant. Naomi, peut-être que Tyler a raison, intervint son père, sa voix ferme. Tu ne connais pas assez bien ce Jérémie. Et s'il n'était après que ton argent? Le cœur de Naomi se serra, la frustration bouillonnant en elle. Pourquoi ne pouvez-vous pas faire confiance à mon jugement? Pourquoi supposez-vous toujours le pire? Le visage de sa mère s'adoucit, ses yeux suppliants. Nous voulons juste te protéger, chérie. La famille de Tyler est bien connue, respectée. Vous avez grandi ensemble, nous savons qu'il est bon pour toi. Tyler s'approcha, sa voix baissant. Naomi, je n'ai jamais cessé de me soucier de toi. Nous pourrions tout avoir, un avenir, la sécurité, l'amour. Pourquoi jeter ça pour quelqu'un qui ne peut rien te donner? La poitrine de Naomi se serra, son esprit tourbillonnant de doute. Elle savait que Tyler était manipulateur, mais ses mots coupaient profondément, alimentant ses insécurités. Je n'ai pas besoin de ton approbation pour vivre ma vie, argumenta-t-elle, sa voix tremblante. Mais le sourire suffisant de Tyler lui dit qu'il n'abandonnerait pas si facilement. Nous verrons bien, murmura-t-il, ses yeux brillant d'une intention dangereuse. Alors qu'il s'éloignait, Naomi sentit un frisson parcourir sa colonne vertébrale, réalisant que Tyler n'était pas seulement un souvenir de son passé, il était une menace pour son avenir. Les mots de Tyler s'attardèrent dans l'esprit de Naomi, plantant des graines de doute qui grandissaient de jour en jour. Il était incessant, manipulant non seulement Naomi, mais aussi ses parents. Lors d'un dîner somptueux organisé par les parents de Naomi, Tyler joua le parfait gentleman, charmant tout le monde avec son charisme. « Je m'inquiète juste pour Naomi, dit-il, sa voix remplie de fausse inquiétude. Elle mérite quelqu'un qui peut subvenir à ses besoins, quelqu'un qui comprend vraiment son monde. » Le père de Naomi hocha la tête avec approbation. « Tu as toujours été sensé, Tyler. Contrairement à ce garçon, qu'elle fréquente. » Les mains de Naomi se resserrèrent autour de son verre, la colère bouillonnant sous son extérieur calme. « Jérémie n'est pas n'importe quel garçon, argumenta-t-elle, sa voix ferme. Il est gentil, honnête et travailleur. » Le visage de Tyler s'adoucit, ses yeux feignant la sympathie. « Je suis sûr qu'il l'est, Naomi, mais l'amour ne suffit pas. Peut-il te donner la vie à laquelle tu es habituée? Ou finiras-tu par lui en vouloir, et à toi-même? » Le cœur de Naomi s'emballa, sa confiance vacillant. Elle voulait défendre Jérémie, mais les mots de Tyler faisaient écho à ses peurs les plus profondes. La manipulation ne s'arrêta pas là. Tyler commença à répandre des rumeurs, plantant habilement des doutes dans l'esprit des parents de Naomi. Il fabriqua des histoires sur les intentions de Jérémie, le dépeignant comme un opportuniste qui n'était intéressé que par la richesse de Naomi. « J'ai entendu dire qu'il empruntait de l'argent à des gens de la ville, » chuchota Tyler au père de Naomi. « Il est noyé sous les dettes, et Naomi est son billet de sortie. » Le mensonge était un coup calculé, conçu pour dépeindre Jérémie comme un chercheur d'or. Le visage du père de Naomi s'assombrit, sa confiance en Jérémie s'effondrant. « Je ne laisserai pas ma fille être exploitée, » gronda-t-il, sa décision ferme. Les yeux de Tyler brillèrent de satisfaction, sachant que son plan fonctionnait. Pendant ce temps, Naomi devenait plus déchirée, son amour pour Jérémie se heurtant à sa loyauté envers sa famille. Elle commença à s'éloigner, ses SMS devenant plus courts, ses appels moins fréquents. Jérémie remarqua le changement, son cœur se serrant à mesure que la distance émotionnelle grandissait. « Naomi, est-ce que ça va ?» demanda-t-il un soir, sa voix teintée d'inquiétude. Naomi força un sourire, le cœur lourd de doute. « Oui, ça va, mentit-elle, sa voix se brisant. Mais rien n'allait. La manipulation de Tyler les déchirait lentement, et Naomi ne s'en rendait même pas compte. Déterminé à détruire Jérémie une fois pour toutes, Tyler orchestra un plan élaboré pour ruiner sa réputation. Utilisant ses relations, il fit accuser Jérémie d'avoir volé dans l'entreprise de Naomi, fabriquant de faux documents et emails pour faire croire que Jérémie siphonnait des fonds. Naomi fut dévastée lorsqu'elle reçut la nouvelle, son cœur se brisant en fixant les preuves. « Ce n'est pas possible, » murmura-t-elle, sa voix tremblante. Le visage de son père était sombre, sa mâchoire serrée. « Je t'avais dit qu'il était un problème, » dit-il, sa voix dure. « Il t'utilisait depuis le début. » Naomi se sentit mal,
son monde tourbillonnant alors que la trahison l'écrasait. Tyler joua son rôle à la perfection, son visage marqué d'une fausse sympathie. « Je ne voulais pas le croire non plus, Naomi, murmura-t-il, sa main sur son épaule. Mais la preuve est là, il s'est joué de toi depuis le début. » La poitrine de Naomi se serra, des larmes brûlant ses yeux. Elle voulait le nier, voulait croire en l'innocence de Jérémie. Mais les preuves étaient accablantes, et la manipulation de Tyler avait déjà empoisonné son esprit de doute. Naomi confronta Jérémie, ses yeux rouges et gonflés de chagrin. « Comment as-tu pu me faire ça » demanda-t-elle, sa voix se brisant. Le visage de Jérémie s'affaissa, ses yeux écarquillés de choc. « Naomi, je te jure, je ne l'ai pas fait. Je ne te volerai jamais, plaida-t-il, sa voix désespérée. Naomi secoua la tête, son corps tremblant. « J'ai eu confiance en toi, Jérémie, je t'ai aimé. Et tu t'es servi de moi, tu t'es servi de mon cœur pour atteindre mon argent. » La poitrine de Jérémie se serra, son cœur se brisant alors qu'il réalisait l'étendue de la manipulation de Tyler. « S'il te plaît, Naomi, tu dois me croire. Je ne te ferai jamais de mal. Je t'aime, avoua-t-il, sa voix brute d'émotion. Mais les murs de Naomi étaient dressés, son cœur brisé. « Arrête de mentir » étouffa-t-elle, des larmes coulant sur son visage. « Arrête, tout simplement. » Les épaules de Jérémie s'affaissèrent, sa voix se brisant. « Je ne mens pas. Tu me connais, Naomi, tu connais mon cœur. » Mais Naomi se détourna, sa voix creuse. « Je croyais le connaître, mais peut-être que jamais. » Elle s'éloigna, laissant Jérémie brisé, son innocence enterrée sous les mensonges de Tyler. Le monde de Naomi s'effondra alors qu'elle essayait d'accepter la prétendue trahison de Jérémie. Elle se sentait humiliée, le cœur brisé et perdu. Partout où elle allait, elle était hantée par des souvenirs de lui, son rire, son contact, la façon dont il la faisait se sentir vivante. Mais chaque fois qu'elle se souvenait de son sourire, elle voyait la trahison dans ses yeux, les mensonges qu'elle croyait qu'il avait racontés. Son cœur était en guerre avec son esprit, l'amour luttant contre la blessure et la colère. Pour se protéger, elle se distancia de lui, supprimant son numéro et évitant les endroits qu'ils avaient l'habitude de fréquenter. Ses amis remarquèrent son changement d'attitude, son esprit autrefois vibrant maintenant remplacé par une coquille creuse et distante. « Tu vas bien, Naomi » demanda Betty un jour, feignant l'inquiétude. Naomi força un sourire, sa voix vide. « Je vais bien, juste fatiguée. » Mais elle n'allait pas bien. Elle était brisée, et rien ne pouvait réparer son cœur brisé. Pendant ce temps, Tyler continuait de jouer le rôle de l'ami de soutien, prétendant être là pour elle tout en célébrant secrètement sa victoire. Jérémie, d'un autre côté, était dévasté. Il ne pouvait pas comprendre comment les choses avaient dégénéré. Il essaya de joindre Naomi, l'appelant à plusieurs reprises, mais elle ne répondit jamais. Désespéré de laver son nom, il confronta Tyler. Ses poings serrés. « Pourquoi fais-tu ça » demanda-t-il, sa voix rauque de colère. Les yeux de Tyler brillèrent de malice, son sourire suffisant. « Parce que tu ne la mérites pas, ricana-t-il. Naomi est à moi, elle l'a toujours été. Et toi, tu n'es qu'un moins que rien qui a osé rêver au-delà de sa condition. » Les poings de Jérémie se serrèrent, son corps tremblant de rage. « Tu as ruiné ma vie, mon avenir. » Tout, étouffa-t-il, sa voix se brisant. Tyler rit, ses yeux froids. « Et je le referai, parce que je gagne toujours. Et toi, tu n'es rien. » Le cœur de Jérémie se brisa, son espoir s'effondrant. Il était impuissant face à l'influence de Tyler. Son innocence enterrée sous les mensonges et la tromperie. Alors qu'il s'éloignait, les épaules affaissées, son esprit brisé. Il réalisa la douloureuse vérité. Il avait perdu Naomi, et il ne pouvait rien faire pour la récupérer. Après que Naomi ait rompu, la vie de Jérémie s'est effondrée. Le scandale créé par Tyler se répandit comme une traînée de poudre, ternissant sa réputation. Les gens en qui il avait autrefois confiance lui tournaient le dos, chuchotant sa prétendue trahison et sa cupidité. Les rumeurs atteignirent son lieu de travail, et son patron le confronta, son visage tordu de déception. « Je pensais que tu étais différent, Jérémie, dit-il, sa voix froide. Mais je ne peux pas avoir quelqu'un avec ta réputation représentant cette entreprise. » Le cœur de Jérémie se serra alors qu'il recevait sa lettre de licenciement, ses rêves brisés. Il plaida son innocence, mais ses mots tombèrent dans l'oreille d'un sourd.
Garde ça pour toi, se moqua son patron. Tu as bien joué le rôle, mais tu ne peux pas me tromper. Son emploi perdu et sa dignité en lambeaux, Jérémie fut laissé seul face au monde. Les factures s'accumulèrent, et sans revenu, il fut expulsé de son appartement. Sans abri et désespéré, il erra dans les rues, le cœur lourd de désespoir. Sans endroit où aller, Jérémie s'effondra au sol, le dos contre un mur de briques froid, la tête entre ses mains. Des souvenirs de Naomi inondèrent son esprit, la façon dont elle riait, la chaleur dans ses yeux, la douceur de son contact. « Naomi, murmura-t-il, sa voix se brisant. Je ne t'ai jamais menti, je ne t'ai jamais trahi. » Mais la cruelle réalité était qu'elle croyait qu'il l'avait fait, et cette croyance avait détruit tout ce qu'il chérissait. Il pensa à quitter la ville, à échapper à la douleur et à l'humiliation. Mais son amour pour Naomi le maintenait enraciné, même s'il savait qu'elle le haïssait maintenant. Un soir, il rassembla le courage de lui rendre visite, espérant s'expliquer. Mais quand il la vit rire avec Tyler, ses yeux pétillants de joie, son cœur se brisa. « Elle est passée à autre chose, sans moi, réalisa-t-il, la poitrine serrée. Alors qu'il se détournait, les larmes brouillèrent sa vision, et un sentiment d'échec écrasant le consuma. Jérémie s'éloigna, se sentant plus seul que jamais, son monde s'effondrant autour de lui. Au milieu du chaos, Edna, l'amie de confiance de Naomi, commença à remarquer des incohérences dans l'histoire de Tyler. Elle se rappela à quel point Tyler avait toujours été possessif envers Naomi, comment il manipulait les gens pour arriver à ses fins. Le doute la rongeait, et elle décida de creuser davantage. Prétendant être du côté de Tyler, elle se lia d'amitié avec lui, assistant à ses fêtes et s'engageant dans ses conversations superficielles. Tyler, aveuglé par son arrogance, baissa sa garde, révélant plus qu'il n'aurait voulu. Un soir, après quelques verres, il se vanta de son plan directeur pour détruire Jérémie et reconquérir Naomi. C'était trop facile, rit-il, sa voix dégoulinant de malice. J'ai juste eu à lui montrer de fausses preuves, et elle est tombée dans le panneau. Le pauvre Jérémie n'a jamais eu la moindre chance. Le sang d'Edna se glaça lorsqu'elle réalisa l'étendue de la tromperie de Tyler. Déterminée à le démasquer, elle enregistra discrètement sa confession, son cœur s'emballant d'adrénaline. « Tu vas tomber, Tyler » murmura-t-elle à voix basse. Armée de la vérité, Edna confronta Naomi, ses yeux brûlants de colère. « On t'a menti, Naomi. Jérémie ne t'a jamais trahi. » C'était tout un coup monté de Tyler, révéla-t-elle, sa voix tremblante. Le visage de Naomi pâlit, ses yeux écarquillés de choc. « Non, ce n'est pas possible. Tyler m'a montré des preuves, argumenta-t-elle, sa voix tremblante. Edna joua l'enregistrement, le rire cruel de Tyler résonnant dans la pièce. Tout était faux, Naomi. Tyler a piégé Jérémie parce qu'il te voulait. Il a détruit la vie de Jérémie, et tu l'as aidé à le faire. Des larmes coulaient sur le visage de Naomi alors que la vérité s'imposait, son cœur se brisant pour l'homme qu'elle avait aimé et trahi. Oh mon Dieu, qu'est-ce que j'ai fait, murmura-t-elle, ses genoux fléchissant. Edna la rattrapa, sa voix douce mais ferme. Tu dois réparer ça, Naomi. Jérémie a tout perdu à cause de toi. Tu étais son monde, et tu l'as brisé. Naomi sanglota, la culpabilité et l'angoisse la consumant. Je dois le retrouver, je dois arranger ça, jura-t-elle, le cœur serré par les remords. Mais au fond d'elle, elle craignait qu'il ne soit trop tard pour réparer les dégâts qu'elle avait causés. Déterminée à réparer les choses, Naomi commença à chercher Jérémie, désespérée de s'excuser et de laver son nom. Elle visita son appartement, seulement pour le trouver abandonné. La panique s'installa lorsqu'elle réalisa à quel point il avait dû souffrir. Elle se rendit à son lieu de travail, espérant qu'il y était toujours, mais son ancien patron ricana. « Je l'ai viré il y a des semaines, je pensais que c'était un escroc. Mais si vous êtes là pour le défendre, peut-être que vous êtes de mèche aussi. » Le visage de Naomi rougit d'humiliation, son cœur se serrant. Elle n'avait aucune idée de l'ampleur des mensonges de Tyler, à quel point la vie de Jérémie avait été complètement détruite. La culpabilité pesait lourdement sur elle, sachant quelle était la raison pour laquelle Jérémie avait tout perdu. Mais elle refusa d'abandonner. Elle continua sa recherche, demandant autour d'elle, suivant chaque piste, sa détermination alimentée par l'amour et le regret. « Je ne m'arrêterai pas tant que je ne t'aurai pas trouvé, Jérémie, jura-t-elle, sa voix ferme. Je te dois bien ça. » Quelques jours plus tard, elle le trouva dans un parc, assis seul sur un banc.
Ses vêtements usés et son visage émacié. Son cœur se brisa à sa vue, la culpabilité la submergeant. Jérémie, appelait-elle doucement, sa voix se brisant. Jérémie leva les yeux, les siens creux et fatigués. Son expression se durcit lorsqu'il la vit, ses épaules se raidissant. « Qu'est-ce que tu fais ici » demanda-t-il froidement, sa voix dénuée d'émotion. Les yeux de Naomi se remplirent de larmes, sa voix tremblante. « Je connais la vérité maintenant. Tyler t'a piégé. Je l'ai cru, j'ai cru les mensonges. Je suis tellement désolé, Jérémie, je me suis trompé. » Le visage de Jérémie se tordit de douleur, sa voix amère. « Tu m'as détruit, Naomi, j'ai tout perdu à cause de toi. Mon travail, ma maison, ma dignité. Et tu ne m'as même pas donné la chance de me défendre. » Naomi sanglota, ses mains tremblantes. « Je sais, j'étais stupide, aveugle, mais je n'ai jamais cessé de t'aimer. S'il te plaît, laisse-moi réparer ça, laisse-moi laver ton nom. » Jérémie détourna le regard, sa mâchoire serrée. « Tu ne peux pas réparer ça. Tu as cru le pire de moi. Tu l'as choisi, lui, plutôt que moi. » Le cœur de Naomi se brisa à ces mots, ses larmes coulant librement. « J'ai été stupide, murmura-t-elle, mais je n'ai jamais cessé de t'aimer. Je ferai tout ce qu'il faudra pour gagner ton pardon. » Les épaules de Jérémie s'affaissèrent, sa colère fondant en épuisement. « Je ne sais pas si je peux te pardonner, Naomi, mais je n'ai jamais cessé de t'aimer non plus. » L'espoir vacilla dans le cœur de Naomi, fragile et délicat. « Alors laisse-moi faire mes preuves, s'il te plaît. » Jérémie hésita, ses défenses vacillant. « Tu as une chance, ne me brise pas à nouveau. » Le souffle de Naomi se coupa, son cœur serré de gratitude. « Je ne le ferai pas, je te le promets. » Alors qu'il se tenait là, brisé mais désireux de reconstruire, Naomi savait que le plus dur restait à venir, confronter Tyler et récupérer l'avenir qui leur avait été volé. Naomi fut implacable dans sa quête pour réparer les torts. Elle alla à la police, présentant l'enregistrement d'Edna et les fausses preuves que Tyler avait créées. L'enquête rouvrit et la vérité commença à se dévoiler. Mais même si elle se battait pour laver le nom de Jérémie, elle savait que gagner son pardon serait bien plus difficile. Déterminée à prouver son amour et sa loyauté, elle rendait visite à Jérémie quotidiennement, lui apportant de la nourriture, des vêtements et tout ce dont il avait besoin. Mais chaque fois qu'il la regardait avec des yeux méfiants, ses murs étaient fermement en place. « Tu n'as pas à faire ça » marmonna-t-il un jour, sa voix plate. Les yeux de Naomi s'adoucirent, sa voix ferme. « Je fais ça parce que je t'aime. Parce que je te le dois. Tu as tout perdu à cause de moi, Jérémie. Et je ne me reposerai pas tant que tu n'auras pas tout récupéré. » Jérémie détourna le regard, sa mâchoire serrée. « Je n'ai pas besoin de ta pitié, Naomi. » Son cœur souffrait à ces mots, mais elle ne vacilla pas, ce n'est pas de la pitié, c'est de l'amour et de la culpabilité. Et je n'abandonnerai pas notre histoire. Les épaules de Jérémie s'affaissèrent, la combativité le quittant lentement. Tu ne peux pas réparer ce qui est cassé, Naomi. Certaines cicatrices ne guérissent pas, les yeux de Naomi se remplirent de larmes, sa voix tremblante. Je sais, mais je suis prête à essayer. Même si ça prend une éternité. Elle tendit la main, ses doigts effleurant son bras. Mais Jérémie se retira, ses yeux se durcissant. Tu ne comprends toujours pas, claqua-t-il, sa voix amère. Tu n'as pas seulement douté de moi, Naomi. Tu m'as détruit. Tu l'as cru, lui. Et pas moi. Le cœur de Naomi se brisa, la culpabilité l'inondant. J'ai été stupide, aveugle. J'ai laissé mes peurs et mes insécurités me contrôler. J'ai échoué, Jérémie. Et je me déteste pour ça. Les yeux de Jérémie s'adoucirent, la vulnérabilité vacillant sous sa colère. J'avais besoin que tu croies en moi. Et tu ne l'as pas fait. Sa voix se brisa, la douleur gravée dans chaque mot. Naomi sanglota, ses mains tremblantes. J'étais faible, mais je ne suis plus faible. Je me bats pour toi, pour nous. Je ne laisserai pas Tyler gagner. Pas encore. Jérémie la regarda, sa résolution vacillant. Je ne sais pas si je pourrais te faire confiance à nouveau, admit-il, sa voix rauque. Le visage de Naomi s'effondra, des larmes coulant sur ses joues. Alors laisse-moi la gagner. Laisse-moi prouver que je t'aime, plus que tout. Les défenses de Jérémie se fissurèrent,
ses yeux brillants d'émotion. Je ne sais pas si mon cœur peut le supporter, murmura-t-il, sa voix fragile. Naomi s'approcha, ses yeux féroces. Alors je garderai ton cœur, aussi longtemps qu'il le faudra. Déterminée à corriger ses erreurs, Naomi rendit publique la vérité, exposant la tromperie de Tyler et lavant le nom de Jérémie. Le scandale secoua leur cercle social, et l'image soigneusement élaborée de Tyler s'effondra sous le poids de ses mensonges. Naomi tint une conférence de presse, sa voix ferme alors qu'elle confessait ses erreurs. J'ai été manipulée et induite en erreur par quelqu'un en qui j'avais confiance, annonça-t-elle, ses yeux brûlants de conviction. Jérémie est innocent. Il a été victime d'un plan malveillant orchestré par Tyler, qui a utilisé mes peurs et mes insécurités pour détruire la vie d'un homme innocent. La salle éclata en murmures alors que Naomi révélait la confession enregistrée, les preuves de la falsification de Tyler et les mensonges qu'il avait répandus. Tyler essaya de le nier, mais la preuve était indéniable. Ses amis se retournèrent contre lui, ses associés coupèrent les ponts, et sa réputation était en ruine. Désespéré et acculé, Tyler confronta Naomi, son visage tordu de rage. « Tu m'as ruiné » cria-t-il, les poings serrés. Naomi tint bon, ses yeux froids. « Non, Tyler, tu t'es ruiné toi-même. Tu as essayé de détruire l'homme que j'aime, mais tout ce que tu as fait, c'est exposer le monstre que tu es vraiment. » Le visage de Tyler se déforma de fureur, ses yeux sauvages. « Tu l'as choisi, lui, plutôt que moi, » cracha-t-il, sa voix dégoulinant de mépris. « Après tout ce que j'ai fait pour toi. » Le regard de Naomi fut inflexible, sa voix ferme. « Tu n'as rien fait pour moi, tu l'as fait pour toi. Tu étais égoïste, cruel et manipulateur. Tu as blessé les gens que j'aime, et pour cela, je ne te pardonnerai jamais. » Le visage de Tyler s'affaissa, sa bravade s'effondrant. « Je l'ai fait parce que je t'aimais, » murmura-t-il, sa voix désespérée. « Je te voulais, j'avais besoin de toi, et il était sur mon chemin. » L'expression de Naomi s'adoucit, la pitié vacillant dans ses yeux. « Ce n'était pas de l'amour, Tyler, c'était de l'obsession. Et ça t'a coûté tout. » Les épaules de Tyler s'affaissèrent, son arrogance remplacée par la défaite. « Je t'ai perdu. J'ai tout perdu, » murmura-t-il, sa voix creuse. Les yeux de Naomi se durcirent. « C'est toi qui as fait ça. Au revoir, Tyler. » Alors qu'elle s'éloignait, le monde de Tyler s'effondrait autour de lui, son pouvoir, sa richesse et son statut réduits à néant. Les conséquences de ses actions furent graves, poursuites judiciaires, humiliation publique et la perte de tout ce qui lui était cher. Naomi ne ressentit aucune sympathie en le regardant tomber, sachant que justice avait enfin été rendue. Tyler était vaincu, ses mensonges exposés, et son emprise sur elle était brisée. Mais alors qu'elle s'éloignait, son cœur était toujours lourd, sachant que même si elle avait retrouvé la vérité, elle devait encore retrouver l'homme qu'elle aimait. Les mensonges de Tyler étant exposés et son nom lavé, la vie de Jérémie commença à se reconstituer. Les gens s'excusèrent, lui offrant de reprendre son poste et louant sa force et son intégrité. Mais Jérémie était réticent à retourner à la vie qu'il avait connue. Trop de choses avaient été perdues, trop de blessures restaient ouvertes. Il hésitait, incertain de sa place dans le monde de Naomi, hanté par les souvenirs de trahison et de douleur. Naomi, quant à elle, était implacable dans sa quête de rédemption. Elle se tenait à ses côtés, le soutenant à chaque étape de son rétablissement. « Tu n'as pas à me pardonner » murmura-t-elle un soir, sa voix fragile. « Mais je ne pars pas avant que tu crois que je t'aime, inconditionnellement. » Les murs de Jérémie commencèrent lentement à s'effondrer, sa colère cédant la place à l'amour qu'il n'avait jamais cessé de ressentir. Mais les cicatrices demeuraient, la confiance toujours fracturée. « Je veux te croire, Naomi, » admit-il, sa voix rauque. « Mais je ne sais pas si je peux faire confiance à mon cœur, pas après tout ce qui s'est passé. » Les yeux de Naomi se remplirent de larmes, sa voix tremblante. « Alors laisse-moi porter ce fardeau, jusqu'à ce que tu sois prêt. J'attendrai, Jérémie, aussi longtemps qu'il le faudra. » Ces mots enveloppèrent son cœur, apaisant la douleur qu'il avait consumée. Mais la guérison fut lente, les cicatrices émotionnelles trop profondes pour disparaître simplement. Jérémie se jeta à corps perdu dans la reconstruction de sa vie, reprenant son travail et restaurant sa réputation. Il travailla sans relâche, déterminé à prouver sa valeur, non seulement au monde, mais à lui-même. Naomi se tenait à ses côtés, sans jamais faiblir, sans jamais vaciller, son amour constant et inébranlable. Un soir,
alors qu'ils étaient assis sous les étoiles, Jérémie prononça finalement les mots qui étaient restés piégés en lui. J'étais en colère, blessé, trahi. Mais je n'ai jamais cessé de t'aimer, avoua-t-il, sa voix se brisant. Le souffle de Naomi se coupa, son cœur s'envolant d'espoir. Je n'ai jamais cessé de t'aimer non plus, murmura-t-elle, ses yeux brillants d'émotion. Jérémie la regarda, ses murs s'effondrant finalement. Je veux réessayer, je nous veux. Mais ce ne sera pas facile. Les yeux de Naomi se remplirent de larmes, son cœur gonflé de gratitude. Je me fiche de la difficulté, je n'abandonne pas, toi ou nous. Alors que leurs doigts s'entremêlaient, Jérémie sentit le poids se soulever de sa poitrine, son cœur commençant enfin à guérir. Ils avaient fait face au mensonge, à la trahison et au chagrin, mais ils avaient aussi trouvé le pardon, la rédemption et un amour pour lequel il valait la peine de se battre. Ensemble, ils reconstruiraient ce qui était cassé, pièce par pièce, plus fort et plus résilient que jamais. Jérémie et Naomi entamèrent le voyage ardu de la reconstruction de la confiance, un processus semé de cicatrices émotionnelles et de souvenirs douloureux. Jérémie luttait pour se défaire du ressentiment qui persistait, son cœur encore à vif de la trahison initiale de Naomi. Pourtant, il ne pouvait nier l'amour qui persistait, un lien qui refusait d'être brisé. Ils passèrent de longues nuits à parler, partageant leurs peurs, leurs insécurités et leurs regrets. J'avais peur, avoua Naomi un soir, sa voix tremblante. Peur de tout perdre, peur de faire confiance à la mauvaise personne. Mais finalement, je t'ai perdu, la seule personne qui comptait le plus. Jérémie la regarda, ses yeux reflétant sa propre douleur. Je voulais te haïr, admit-il, sa voix lourde d'émotion. Je voulais t'oublier, mais je n'y arrivais pas. Tu étais toujours là, dans mon cœur, même si ça faisait mal. Les yeux de Naomi se remplirent de larmes, sa voix se brisant. Je suis tellement désolé, Jérémie, pour tout. Jérémie lui prit la main, ses doigts s'enroulant autour des siens. On ne peut pas changer le passé, mais peut-être qu'on peut construire un avenir meilleur, un pas à la fois. Ils prirent leur temps, réapprenant les rythmes de l'autre, naviguant dans la danse délicate du pardon et de la guérison. Naomi fut patiente, ne le poussant jamais, donnant toujours à Jérémie l'espace dont il avait besoin. Jérémie, à son tour, commença à baisser ses murs, s'autorisant à être vulnérable à nouveau. Ils firent face au jugement du cercle social de Naomi, des chuchotements de scandale et de commérages les suivants. Mais Naomi resta ferme, sa loyauté envers Jérémie inébranlable. Je me fiche de ce qu'il pense, déclara-t-elle, ses yeux féroces. Je t'aime, Jérémie, et je n'en ai pas honte. Son courage renforça la confiance de Jérémie, apaisant ses insécurités. Pourtant, le doute persistait, des ombres du passé menaçant de les séparer. Un soir, Jérémie exprima ses peurs, sa voix tremblante. Et si je ne suis jamais assez bien pour toi? Et si je ne peux pas être à la hauteur de ton monde? Naomi encadra son visage, ses yeux brillants d'amour. Tu as toujours été assez bien, Jérémie. C'est moi qui n'étais pas assez bien, pour toi. Le cœur de Jérémie se brisa à sa vulnérabilité, sa colère s'évanouissant. Nous sommes assez bien l'un pour l'autre, murmura-t-il, sa voix ferme. Ensemble, nous sommes assez bien. Et pour la première fois depuis longtemps, ils y crurent. Malgré l'amour qu'ils partageaient, Naomi et Jérémie firent face à une opposition incessante de la part de la famille et du cercle social de Naomi. Ses parents restaient catégoriques dans leur désapprobation, sa mère suppliant. Pourquoi lui, Naomi? Pourquoi choisir quelqu'un qui ne s'intégrera jamais à notre monde? La mâchoire de Naomi se serra, ses yeux défiants. Parce qu'il est le seul qui me fait me sentir vivante. Il est le seul qui m'aime pour qui je suis, pas pour mon nom ou ma richesse. Le visage de son père s'assombrit, sa voix froide. Tu jettes tout ce que nous avons construit pour toi. Pourquoi? Un homme sans argent, sans statut? Le cœur de Naomi souffrait de leurs préjugés, mais elle resta ferme. Je me fiche du statut, je me soucie de l'amour. Et Jérémie m'aime, inconditionnellement. N'est-ce pas plus important que n'importe quelle somme d'argent? Les yeux de sa mère s'adoucirent, ses lèvres tremblants. Mais que diront les gens? Qu'en est-il de notre réputation? La voix de Naomi se brisa, ses larmes coulant. Si la réputation compte plus que mon bonheur, alors peut-être que je n'appartiens pas à cette famille. Sur ce, elle sortit, choisissant l'amour plutôt que l'acceptation sociale, choisissant Jérémie plutôt que la richesse. Leur relation fut examinée,
des chuchotements de commérage les suivant partout où ils allaient. Pourtant, Naomi garda la tête haute, refusant d'avoir honte de son amour. Jérémie, cependant, luttait contre le jugement, ses insécurités refaisant surface. « Je n'appartiens pas à ton monde, Naomi », avoua-t-il un soir, sa voix lasse. « Peu importe à quel point j'essaie, je serai toujours un étranger. » Les yeux de Naomi se remplirent de douleur, sa voix féroce. « Alors nous construirons notre propre monde, un monde où l'amour compte plus que le statut. » Le cœur de Jérémie se gonfla d'admiration, son amour pour elle grandissant. Déterminé à faire ses preuves, Jérémie se jeta dans son travail, montant les échelons de l'entreprise grâce à son pur talent et sa persévérance. Lentement, son dévouement lui valut le respect, son intégrité brillant à travers les ombres de son passé. La famille de Naomi les regardait de loin, leur cœur s'adoucissant alors qu'ils témoignaient de la dévotion inébranlable de Jérémie. Un soir, le père de Naomi s'approcha de Jérémie, son expression réservée. « Tu t'es battu pour elle, même quand il aurait été plus facile de t'en aller, » admit-il, sa voix respectueuse à contre-cœur. Jérémie le regarda dans les yeux, sa voix ferme. « Je me battrai contre le monde pour elle. » Le père de Naomi soupira, ses épaules s'affaissant. « Alors prends soin d'elle, et prouve-moi que j'ai tort. » Ce n'était pas de l'acceptation, mais c'était un début. Et pour Jérémie et Naomi, c'était suffisant. Leur amour devenant plus fort et leur lien incassable, Jérémie sut qu'il était temps de passer à l'étape suivante. Il passa des semaines à planifier la demande en mariage parfaite, voulant offrir à Naomi un moment aussi spécial qu'elle l'était. Sous le prétexte d'un rendez-vous décontracté, il l'emmena à l'endroit où tout avait commencé, le café de l'aéroport où ils s'étaient rencontrés pour la première fois. Naomi rit en entrant, ses yeux pétillants de nostalgie. « Je n'arrive pas à croire que tu m'aies amené ici, » taquina-t-elle. On dirait que c'était il y a une éternité. Jérémie sourit, son cœur s'emballant. « C'était le jour où ma vie a changé pour toujours, » avoua-t-il, sa voix tendre. Les yeux de Naomi s'adoucirent, ses lèvres se courbant en un sourire, la mienne aussi. Alors qu'ils étaient assis à la même table, Jérémie lui prit la main, ses doigts tremblants. « Naomi, je n'ai jamais cru au destin jusqu'à ce que je te rencontre. Tu as été la lumière dans mes jours les plus sombres, l'espoir qui m'a fait avancer. Tu m'as appris à aimer, à faire confiance, à croire en moi. Et je ne peux pas imaginer ma vie sans toi. » Les larmes remplirent les yeux de Naomi, son cœur s'emballant. « Jérémie, » murmura-t-elle, sa voix tremblante. Jérémie se leva, ses genoux tremblants alors qu'il s'agenouillait, ses yeux ne quittant jamais les siens. Il sortit une petite boîte en velours, révélant une bague en diamant étincelante. « Naomi Williams, tu as changé ma vie d'une manière que je n'aurais jamais cru possible. Tu m'as montré ce qu'est vraiment l'amour. Veux-tu m'épouser? Veux-tu être mon pour toujours ?» Les mains de Naomi volèrent à sa bouche, ses yeux écarquillés de choc et de joie. Des larmes coulaient sur son visage alors qu'elle hochait la tête, sa voix étouffée par l'émotion. « Oui, oui, Jérémie, 1000 fois oui. » Le cœur de Jérémie s'envola alors qu'il glissait la bague à son doigt, ses mains tremblantes de bonheur. Il se leva, la tirant dans ses bras, leurs lèvres se rencontrant dans un baiser passionné et larmoyant. Le café éclata en applaudissements, des étrangers acclamant en célébrant l'histoire d'amour du couple. « Je t'aime, Naomi, » murmura Jérémie, sa voix se brisant. « Je passerai le reste de ma vie à te le prouver. » Les yeux de Naomi brillaient d'amour, son sourire radieux. « Je te crois déjà, et je t'aime plus que les mots ne peuvent le dire. » Alors qu'ils se tenaient l'un l'autre, leur cœur battant en parfaite harmonie, ils savaient qu'ils avaient surmonté tous les obstacles, défié tous les doutes et construit un amour incassable, un amour qui durerait pour toujours. Les fiançailles de Naomi et Jérémie firent la une des conversations, suscitant l'excitation et la controverse à parts égales. Certains célébraient leur histoire d'amour comme un témoignage de résilience et d'amour véritable, tandis que d'autres chuchotaient le scandale, la différence de classe et le jugement auquel Naomi ferait face pour avoir épousé un homme qui n'avait que son cœur à offrir. Mais Naomi resta ferme, la tête haute, ses doigts étroitement entrelacés avec ceux de Jérémie. Ils firent face au monde ensemble, incassables dans leur unité. Lors d'un gala de la haute société, les chuchotements les suivaient, les yeux s'attardant avec désapprobation. Naomi sentit le poids de leur jugement, mais refusa de le laisser la briser. Jérémie remarqua sa tension et se pencha, sa voix douce. « Tu vas bien ?» Naomi le regarda, sa résolution se durcissant. « Je vais plus que bien. Je suis fier d'être avec toi. »
Les yeux de Jérémie s'adoucirent, son amour transparaissant. C'est moi qui ai de la chance, Naomi. Ils partagèrent un sourire tendre, leur amour étant un défi silencieux contre le monde qui essayait de les séparer. Mais les défis n'étaient pas terminés. Les parents de Naomi restaient sceptiques, hésitant à accepter pleinement Jérémie malgré son succès croissant. Déterminé à combler le fossé, Jérémie demanda une rencontre avec le père de Naomi, lui faisant face avec une sincérité inébranlable. « J'aime votre fille », commença Jérémie, sa voix ferme. « Je sais que je ne viens pas de votre monde, et je sais que je n'ai pas la richesse ou le statut que vous souhaitiez pour elle. Mais je passerai chaque jour de ma vie à prouver que je suis digne de son amour. » Le père de Naomi le fixa, son visage impassible. « L'amour ne suffit pas, Jérémie. Peux-tu la protéger? Peux-tu subvenir à ses besoins? » Les épaules de Jérémie se redressèrent, sa voix ferme. « Je le peux, non seulement avec de l'argent, mais avec la loyauté, le respect et une dévotion inébranlable. Je ne la laisserai pas tomber. » Le silence planait dans l'air, lourd d'une tension inexprimée. Finalement, le père de Naomi soupira, son regard s'adoucissant. « Tu es un homme têtu, Jérémie, et je vois pourquoi elle t'aime. Tu as ma bénédiction. Mais ne lui brise pas le cœur. » Les yeux de Jérémie se remplirent d'émotion, sa voix tremblante. « Je mourrai avant de la blesser. » Un sourire réticent tira les lèvres du père de Naomi. « Bienvenue dans la famille, mon fils. » C'était de l'acceptation, durement gagnée et douce amère. Et avec cela, Jérémie et Naomi firent face au monde, main dans la main, prêts à construire leur avenir ensemble. Le mariage fut un beau mélange de simplicité et d'élégance. Un témoignage du voyage de Naomi et Jérémie, de la confiance brisée à l'amour incassable. Tenus dans le jardin où ils avaient partagé leur premier baiser, la cérémonie fut intime, entourée d'amis proches et de la famille qui avaient été témoins de leur lutte et de leur triomphe. Naomi marcha dans l'allée, rayonnante dans une robe blanche fluide, ses yeux fixés sur Jérémie. Les larmes remplirent les yeux de Jérémie en la regardant, son cœur débordant d'amour et de gratitude. « Tu es magnifique », murmura-t-il alors qu'elle le rejoignait à l'autel, sa voix étouffée par l'émotion. Naomi sourit, ses yeux brillants de larmes. « Je n'aurais jamais cru pouvoir aimer quelqu'un autant. » L'officiant prononça des mots d'amour, d'engagement et d'unité. Mais Jérémie et Naomi ne voyaient que l'un l'autre, leur cœur parlant beaucoup dans le silence. Alors qu'ils échangeaient leurs vœux, leurs voix se brisèrent, brutes de vulnérabilité et de vérité. « Je promets de t'aimer, de te faire confiance et de me battre pour nous, » jura Naomi, sa voix ferme. « Pour le meilleur et pour le pire, pour le riche et pour le pauvre, je te choisis. » Les mains de Jérémie tremblèrent alors qu'il plaçait l'anneau à son doigt, sa voix tremblante. « Tu m'as sauvé, Naomi. Tu as cru en moi, même quand je ne croyais pas en moi. Je promets de protéger ton cœur, d'être ta force et de t'aimer férocement pour le reste de ma vie. » Leurs lèvres se rencontrèrent dans un baiser larmoyant et joyeux, scellant leur promesse avec amour et espoir. Les acclamations éclatèrent autour d'eux, des pétales tombant comme de la neige, bénissant leur union. Alors qu'ils dansaient sous les guirlandes lumineuses scintillantes, Jérémie serra Naomi contre lui, sa voix douce. « Nous l'avons fait, » murmura-t-il, ses yeux brillants. « Nous avons défié le destin, nous avons trouvé notre pour toujours. » Le sourire de Naomi était radieux, son cœur plein. « Et rien ne nous séparera plus jamais. » Ils se balancèrent au rythme de la musique, perdus l'un dans l'autre, leur amour étant un phare d'espoir et de triomphe. La nuit fut remplie de rires, de joie et de célébration. Edna fit un discours sincère, ses yeux brillants. « À Naomi et Jérémie, le couple le plus fort et le plus courageux que je connaisse, vous nous avez appris que l'amour n'est pas une question de perfection. C'est se battre l'un pour l'autre, même lorsque le monde essaie de vous séparer. » Naomi et Jérémie partagèrent une étreinte larmoyante, leur gratitude sans limite. Alors que la soirée touchait à sa fin, Jérémie tenait Naomi sous les étoiles, son cœur en paix. « Je t'aime, Madame Thompson », murmura-t-il, sa voix tendre. Les yeux de Naomi pétillèrent de bonheur. « Je t'aime aussi, Monsieur Thompson, pour toujours. » Alors qu'ils se tenaient sous le ciel étoilé, enveloppés l'un dans l'autre, ils savaient que leur voyage n'était pas seulement une question de trouver l'amour. C'était une question de se choisir encore et encore. Et avec ce choix, ils commencèrent leur fin heureuse, plus forts, plus sages et plus amoureux que jamais. C'est la fin de l'histoire. Qu'avez-vous appris de cette histoire? Déposez vos pensées dans la section des commentaires.
Laissez un j'aime et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications de publication afin d'être averti chaque fois que nous publions nos prochaines vidéos. Partagez également cette vidéo avec quelqu'un qui pourrait être intéressé. Merci beaucoup d'avoir regardé.